Dobre tumen, romale, haj o somnal Del te binekuvintijel tumen. Das tumen muj te šunen o kuvânto le Devleskoro andar e emisiunea Itinerar Biblic, tare Geneza ši ke Apocalipsa. Kana si tumen întrebaries, ažukeras tumen te sunien amen ko numoros kaj si ko monitori. O Del te binekuvintijel tumare čhaven, tumare kheren, e pača lestiri te ovel tumenca mereo. Amin. Drago ascultătore, arakhea dži vas akana ando kapitolo 12, ando lil el bukje le apostolonenge. Ande kada kapitolo dikhas sar o phiraimo žungalimasko palal kreštinuri malavel pırdal o Irod Agripa. O Jakov si mudardino, o Petro si thodino ande temnica, ta sas skăpime ande kip o čudinimasko. Andel maj pala kodea o Irod merel pırdal o krisinimo le Devlesko. Ande sa kadea vremea, ande čuda le phirimasko žungalimasko, e khangeri bariol, vi e vorba le Devleski arăsăl ande but thana. Ta maj anglal eta o jekh anda sa l bukje maj dukhaimaska ande viața le maj anglune khangereki, o merimo le Jakovosko. El bukje le apostolonenge, kapitolo 12, verso 1 vi 2. Sar cama ande kodea vremea, o împărato Irod thodea o vas pă varesave ande khangeri, ande akodea kaj te chinuil le. Sar vi mudardea le sabiasa le Jakovos, o phral le Ioanosko. O împărato Irod si o Irod Agripa I, o nepoto le Irodosko o baro, savor o deas kaj te mudarel le rah le Isuses kana kãrčileas. Nas či jekh familia savi sas pornime le žungalimasa po Del. Pala so deja nas ame, či makar jekh anda kadea familia na risaela le čačimasa kaj o Del. Ži ando kado momento, o pharimo žungalimasa pe khangeri sas inkãrdine ande jekh maj bari parte, katar ãl šerale religiosa, katar ãl sadukia maj but ande jekh felo special. Akana voia arăsăl kaj el čerkuri guvernoskã. O phirimo žungalo nakhel katar ãl religiosa, kaj kodea katar e politika. Pati ko Irod kãrdeas kadea buki kaj te kutilel lašo nakhaimo anglal varesave grupuri, saven sas bari zor pă avrende. Žanas kã thodeas o vas pă varesave ande khangeri ande kodea kaj te chinuil le. Vo lašardeas jekh phiraimo žungalimasa baro, daraimasko žungalimasa pe khangeri. Ando maškar kadale phiraimaske žungalimasko sas maladino jekh maj baro ande khangeri, o Jakov. Ta sar kadea vareso sas sikadino kade orta vi nakhel e dikhlimasa. Mudardea le sabiasa le Jakovos. Kadea kã vo kãrđol jekh aver martiro le khangereako, ta sar kadea vareso, o Jakov si o duito martiro savesko anav prinžanas les. Me kadea pakev kã maj sas vi aver but ando numoro save mule ži ande kodea momento anda o Rai Isus Hristoso, ta pa o Štefan vi o Jakov sa mendini maj but dženimata. Verso 3. Kana dikhleas kã kadea buki plačea le Juden, maj thodeas vas po Petro, sas o ghes le praznikosko le Azimengo. O Jakov sas mudardo ta o Petro skãpil ande kip o čudimasko andal prăbăluimo. Si amen angle thodino jekh modelo le korkoro kamnimasko le Devlesko ande khangeri že na mišto, kã but žene pužle pe: Anda soste sas mudardo Jakov, te le Petres mukle kaj te trail? Ta sostar kã kãrdeas kadea vareso? Vi aghesi thodini sa kodola pušimata, o palpale phenimo ande kodea ašel ande sar kadea vareso, kã kado si o kamnimo sostar vo naj phanglino le kamnimasa khanikaste le Devlesko. Vo kãrel buki vi aghes, sa ande koda felo ande khangere, save train aghes. Ande vremea mãre bukjengo, sas ma kaj te dikhav sar o Rai leas peste varesaven anda amare minunaturi phrala le khangereake. Avren mukleas ande viațate: Sostar kãrdeas kadea buki? Te avilo te pušen man atunčea, anda muro punto me dikhav sar pastoro, me avilo te phenav kã les saves na trebusardeas, savi mukleas kas či trebusardeas. Te viața vi o merimo si andel vah le Devleske, savo kadea kãrel sa so vo kamel. Kana ame turburisaivas žungalimasa, so vo kamel te kãrel, či kãras ame či lašimo. Kado si lesko universo, na amaro, si leski khangeri le Devleski, na amari. O vas dikh e Devlesko, savo kadea sar vo kamel ande khangeri. Kade sikajul ke o Iakov sas o baro šeralo le khangeriako ando Ierusalimo. O Del muklea le Irodoske kaj te mudarel les. Vi o Petro sas džindino, sokotime, maškar el šerale le khangeriake. O Del inkerdea les ande viatsate. Verso 4. Pala soste kutildea les, vi šudea les ande temnica, vi thodea les kaj te len sama pe leste štar čhiate savore jekh anda štar katane, kodole gândosa kaj pala el patrađea kaj tho les angle o narodo. El Iudeja ando Ierusalimo inkeren o prazniko le patrađeko, le Iudeengo ande kodea data nai patrađi katar el kleštinuri. Kadala bukjasa, kaj te len sama pe o Petro, si zurardini. Lestar len sama štar čhiate, štare katanendar, savore jekh čhiata. Nai kadea ke avela te gândin tume ke o Irod bănuilas ke varekon daštilas te rodel kaj te skăpi le Simon Petros. Ta sa kodolasa, le Devleske narodos si les aver armie, phurde le. Verso 5. Kadea ke o Petro ande temnica sas thodino telal kaj el katane te len sama pe leste, ta e khangeri na tordžolas ando rudžimo kaj o Del anda leste. Kodola save sas ando pakiamo, sa ando ilo, rudžinas pes kaj o Petro te avel skăpime. Von či avenas jekh listasa ande savi džinenas bi kaj te hakiaren ande pende le Devleske. Kodola manuša phenenas sa le rudžimaske sa ande pengo ilo. Verso 6. Ande reat le geseski kana sas le Irodos gândo kaj te thon les kaj te avel krisinime, o Petro sovelas maškar duj katane, phanglino la vastenda, done anda duj lantsuri, varesave manuša save lenas sama le temnicatar. Sar daštilas o Simon Petro te sovel maškar duj katane? Anen tumenge aminte ke vo suteas vi ande barka taro Gecimani. Daštisarauas te phenav sar le Petros či sas les problema le soimasa, či sas leske pharimasa kaj te sovel. Sar vi daštisaras kaj te sovel ande makar savo than vi ande făr savo časo. Sode baro trebusardeas kaj te avel lesko pakiamo ando Del, kaj te daštil te sovel maškar duj katane, făr so avelas o pakiamo le Petresko sas jekh prăbă lume, sar či akana na del grešimasa. Verso 7 dži ko 9. Tata jekh anđelo le Rasko bešelas paša leste bi ažukerimasa, vi jekh vedaria lučilas ande temnica. O anđelo opre ušteadeas le Petros, maladeas les ando prašavo, vi phendeas leske: Ušte opre sâgo. El lantsuri tele pele pa leske vast. Pala kodea o anđelo phendeas leske: Phande tut vi kire po džimata. Vo kadea kerdeas. O anđelo maj phendeas leske: Te uraves tut ande kiri thalik, vi te aves pala mande. O Petro avri nklistesa sar vi geleas pala leste, bi kodolako kaj te žanel so kerel o anđelo si le čačimasa. Kadea fajlas les ke si les jekh dikhlimo. O anđelo phendeas leske kaj te kerel jekh buki le laše simtsosa, ta so kaj te uravel pes. Či sas khanči alarmanto, ta dar numa jekh sikaimo, sar savorengo. O Petro kadea pakialas ke dikhel sune, vo sas kodole daštimasa kaj te inklel avri othar bi po dimasko ande pânre. Othar. Verso 10. Pala soste nakhleas ka rat, el katane save lenas sama maj anglal, vi le dujtonatar, arăzle kaj sas truni poarta, savi del avri ando foro, ta voi puterčileas korkoro, vi avri nklistesas avri. Avri nakhle ande jekh ulica. Sa akana sâgo o anđelo geleastar paša leste. Len sas le sa mišto ženimasa dosta but katane savenca te inkeren le Petros ande temnica. Me si le sa ženimasa ke von vi ažukerenas pe kaj kadea vareso, o Rai Isuso khasaileas ando mormânto. Kado sas jekh motivo kataro le ževo ande lende vi na len gândo kaj te maj muken vareso sa kadesavo. Kadea ke von zurardine kodolen save len sama maj but sama thode duvar kadea bule katanen. Sar thona sa de jekh, ta kon dašti te ašel žungalimasa porunčimo le manušen bi došako? Te anen tumenge aminte ke i khangeri ando Ierusalimo rudžilas pe ando Simon Petro, ande vremea sode kerđol sa kadala. Sa akana sigo, ži akana o Petro si avri anda făr savo žungalimo, vo žaltar te vi mukel les korkoro. O anđelo sas tradino kataro Rai Isuso, si zurales hahiarimasa ke el rudžimata kodolenge save pakian sas len palpale dinimo. Verso 11. Kana astardeas kaj te hačarđol ande peste vi phendeas: Kana dikhav le čačimasa ke o Rai tradeas peske anđelos. Sar vi skăpisaileas ande el vast le Irodoske, vi anda sa so ažukerelas o narodo le Israelosko. Anda o prinženimo, sa akana sigo sar kadea vareso ke o Del skăpisardeas les. Verso 12. Pala soste deas peske mišto sama pasa so kerdžileas, ortosaileas karing khere kaj o kher le Marieko, kaj dej o ri le Ioanoski vi le Markoski, kaj sas kidine but džene ande jekh than savore sar vi rudžinas pe. Ande kodea vremea vi inke angle, le khangerea 150 berša, le khangerea či sas la jekh kher, sar trebul te avel le khangere, sar si ages. Kana me das duma pa e khangeri, gindisaivas palo nravo kaj e kher. Te phenas ke e khangeri arakhaidžol. Kade? Arakhaidžol kaj kodo trušul le dromesko katar kodola ulice, kode sar kode. Ta sar kadea vareso kode nai khangeri, ta numa o kher kaj kidine ivol e khangeri. E khangeri si o stato kodolengo save pakean. Ma anglal e khangeri či arakhaidžolas ande e kher, savo sas savorengo, ande kodea ke či sas len kadea vareso. Kodola save pakeanas kidine ivonas ande e kher. Kadea sikaidžol ke e Maria, e devori le Ioan Marko, sas jekh žuvli, savi delas ando vas vi sas la e kher dosta baro, kaj te daštin te kidine ivon kodola save pakeanas ande leste. Othe von sas kidine sar vi rudžinas pe ando Petro, kana kado avileas le udareste. Verso 13. Mardeas ando udar savo delas ando pridvoro, ta jekh služnika savi bušola roda, avileas kaj te dikhen ko si, kadea ke si sar vareso, avileas kaj te askultil le udareste, kaj te džanel kon si. Sa kodole gesale našaimaske, žungalimasa, kadea ke sas importanto kaj te džanas kon marel ando udar. Kaj te džanen o anav Roda, sikavel ke bušol jekh trandafiro. Verso 14. Prindžanas o glaso le Petresko ta katar e bukuria, ando than kaj te putrel, nahleas andre kaj te del veste ke o Petro bešel angla e poarta. Voi bisterdeas ke mai trebul vi te putrel o udar. Sas kadea pherdi bukuriase ke mukleas les le udareste, ande sode voi nahleas andre kaj te phenel e kolaverenge so kerdžol. Verso 15. San dili, phende lake. Ta voi sa mai but phendia las ke vo si. Ta von sa ande kodea phenenas, si lesko angelo. Kana phenen lenge ke vo si o Petro, vi ašel le udareste, von kadea gindin ke si dili. Na, phenelas voi, o Petro si le poartate. O Petre ašel le poartate. Dikhlem les tu? Na, na puterdem e poarta, ta ašundem les vi prindžanav lesko glaso. O, atuncea si lesko duho. E vorba teleri sar dini perdal el angeli si kodola hakearimasa, pneuma savo pale hakeardžol ke si o duho, spirito mai sigo, sar angelo. Von či phenen ke le Petro si jekh angelo savo lel sama pe leste, ta zurale simplo kadea pakea ke si lesko duho. Avre vorbenca, von kadea pakean ke o Petro si mulo, ke sas mudardo katar o Irod. Si zurale si interesanto kaj te la sama sar kadea vareso ke ande e vremea kana e khangeri rudžil pe kaj te avel skepimo o Petro, von si skepime. Ta kana kadea buki kerdžol le čačimasa, lenge avel kaj te pakeal phares. Von kadea pakean ke o Petro sas mudardo, ta sikaidžol lesko duho. Anda mande si mingimo kaj te džanav ke e mai angluni khangeri, sa peske zorasa katar lako spirito, na pakeas ke von kutilde o palpale phenimo, kaj lengo rudžimo kadale bukesa. Von či pakea ke o Simon Petro sas le čačimasa skepime. Nai kadea buki ke sas le čačimasa vi anda amende ages? Kana kutilas jekh palpale phenimo kaj amaro rudžimo, bukurisaivas vi das duma sar kana vi avas aline biažukerimasa. Vi sar sam line biažukerimasa, kaj te avas le čačimasa. So kadea kamel te sikavel ke si ke či sam le ažukerimasa kaj te kutilas jekh palpale phenimo. Ta sa ande kodea, o Del ašundea sar vi palpale dea le phenimasa amare rudžimaske. So de lašo si vo. Ande kodea o Petro marelas sa mai but. Vo astardeas te marel ande udar sa mai angle. Kadea ke sa mai dur kadea vi malaidžolas leske kamlimasa, nai kadea? Konik či putrel e poarta ande kodea ke konik na patealas ke o rudžimo sas askultime. Numa ke o Petro kamel te žal andre vi si gata kaj te malavel tele e poarta. Verso 16 vi 17. Ta o Petro marelas sa mai but ande poarta, kadea ke puterde ta vi ašile sar morcome, kana dikhle les. O Petro kerdea lenge semno le vastesa te na den duma khanč. Astardeas te phenel lenge sar leh les avri o Rai ande temnica vi phendeas: Te phenen kadea buki le Iakovoske vi le pralenge. Pala kodea avri geleas, ta vi geleas anda aver than. Zurale simplo na daštilas te pakeal peske jakhenge. Na avelas lenge kaj te pakean ke kutilde jekh palpale phenimo penge rudžimaste. Verso 18. Kana kerdžileas ges, el katane sas ande jekh baro kiraimo, kaj te žanen sa so kerdžileas le Petresa. Kana ãl cãtane sas o cãrgileas vi kana dine penghe sama cã o Petro khasaileas, cade pacheau cã angle chide dopaš ande cãtãnia. Poate rodes andãl khera, poate cã thude le cãtanen cai te len sama sabi t'anal pašã paša o foro, cai te aven le sa jenimasa cã o Petro či daštil cai te scãpil. Andã sa le čačimasa sas ec baro turburimo. Verso 19. O Irod pala soste rodelas le sabi t'anal ande savore parte, ta či araclea les, astardeas te len ando pušimo codolen save lena sama pe temnica, sar vi deas porunca cai te mudarel len. Mai pala code tele, avileas ande Iudea, cai Cezaria cai te ašel othe. O Irod sãs jeno ratalo, le ilesa sar ec bar. Les nai les či ec respecto ande viața le manušenghe. Pãrdal o mudarimo le garadaco, vo phenel sa le lumeache cã vo či pacheal co scãpimo le Petresco, cã le ašardini le Devlestar corcoro. Vo socotil cadale manušen došale. Vo mudarãlas sa le cãtanen save line sama po Petro. Pala codea žal tar ande Cezaria, foro pa o malo le Mediteraneaco. Le Pilatos plačea le zurales cado than sar vi but aver šerale romane bãšelas cothe. Cade co Irod žal tar ande Cezaria ande ec cinori vacanța. Acana avela te dikhel cã o Del socotil le Irodos, cã von si te del e socoteala ande vederia savi dea les. Verso 20. O Irod sas zurales holinalo pã codola ando Tiro vi ando Sidono. Ta cadala savora ande e gãndo avileas leste, ta pala soste line paša lende ande penghi parte le Blast, savo sas mai baro pe e comnata cai sovelas o împărato, mangle pacea, de codea cã lengo them havarãlas pe ando them le împăratosco. O Tiro vi o Sidono cãrãlas negoțo le Irodosa, ta cana cado sas binaismasa, o negoțo žalas dilivanes andel dui foruri. Von avile cai Irod cai te lašaren el buche, sar arakhadžunas acana. Verso 21. Ande ec varãsavo ghes o Irod uredeas pes ande peske rahami le împăratosche, vi bãšleas pe pesko scamin le împăratosco, vi othar delas lenghe duma. O Irod sas ec savo dikhãlas pe sa zuralo, savo phuchiolas ando barimasco. Sas vi ec dumaimasco vi hachearimasco, vo sas codo tipo politicaco, savo avilo alo ande macar savo partido te avel candidato. O Irod si ec anticristo ande ec pictura. O Ioano phenel amenge: Šavorale, si o časo mai paluno. Ta cadea sar ašunden cã avela te avel o anticristo, te jenen la cã acana vazdea pe but anticristuri. Pãrdal pa cadea janas cã si o časo mai paluno, phenel ando 1 Ioano capitolo 2 verso 18. E lumea marela andel pãlmi le Irodosche sar vi te avelas ec zevo. Verso 22 vi 23. O narodo deas mui zurales: O glaso le Devlesko, na manušesko. Sa cana maladeas les ec angelo le rasko, ande codea cã či deas e slava le Devles, sar vi muleas halino le chermendar. Amalonale, o Del či avela te pãrțil peschi slava canicasa. Me sãm o Rai, cado si muro anav, vi miri slava či avela te dav la avrãscã, či miri pachiv le idolen. Phenel ando Isaia capitolo 42, verso 8. O Irod na kamel te del slava le Devles ando čudinimo le Petresche scãpimastar ande e temnica. Ta acana si le kamlimasa cai te muchel le manušen cai te cãren ande leste devlicuno. O Del crisinil les, vo si ec Del geloso ande peschi slava, savi lecția si amen cothe. But jene ajucherenas cã e hangãri te khasavol pala cadea but našaimata jungalimascã vi el nãcazuri. Verso 24. Ta sa ande codea e vorba le Devleski rispilas pe sa mai but, ta o numaro le ucenicengo bariolas. Ta cate sar dikhen o našaimo jungalimasco na maladeas khančesa cai te bariol e hangãri, ta sa ande codea cãrgileas buhlimo laco. Ta mai sikadžon cinore incidenturi. Verso 25. O Barnaba vi o Savul, pala soste cãrde penghe buche save sas len dine palpale, avile ande Ierusalimo, line penca le Ioanos savesche phenen Marco. O Ioan Marco avel palpale ande Antiohia le Barnabasa vi o Saul. Anen tumenge aminte cã von avile ande Ierusalimo, cana ande ajutimata ande hangãri cothar. Drago ascultãtore, arãsas cai o gãtome le duitone secțiuneaco le lilesco le apostolonengo. Evanghelia arãsel ande Iudea vi Samaria. Le astarimasa catar codo capitolo avela te phiras o angle jamo le evangheliaco ji cai marginea le phuvechi. Ame sam ji acana ande cadea mišchimo aghes. Cã avela te cãrgiol cã muro kamlimo si cã vi me, vi tume, sam andre thodine ande cadea buchi, cai te risãpin e Evanghelia. Amin. Dobre tumen, romale, hai o somnal Del te binekuvintil tumen. Das tumen mui te šunen o kuvânto le Devleskoro andar e emisiunea Itinerar Biblic, tare Geneza ši ke Apocalipsa. Kana si tumen întrebaries, ažukeras tumen te sunien amen ko numeros kai si ko monitori. O Del te binekuvintil tumare čhaven, tumare kheren, e pača lestiri te ovel tumenca mereu. Amin.